E choke o, e choke. Make una go check Oyoyo and Judy Ekwensu temperature. Please, if you are close to them, be close to them, observe them. Observe the two of them, because this is not a good time for them. Hey, hey, hey. Queen May na baller. Dem leave Nollywood director, Nollywood, I'm a producer, I'm a producer, Judy Austin. Dem go give Queen May advert of Nollywood movie. Pai! Who say God no dey? That person na mushi mushi. Hey, e choke. E choke. How una dey, my brothers, my sisters? See, I dey hail Queen May, the queens of all queens, the most amazing woman. See, I wan knack una one story. The very first day I set my eyes on Queen May, and I got to know her story, immediately I fell in love with Queen May. Hey, hey, hey. For the past 2 years plus, knowing you has made my life better. Because of Queen May, my life has been going better. Because who no go like Queen May? Na only mushi mushi like Juju Ekwensu and Yoyoyo no go like Queen May. Yoyoyo, look at your life. Look at your life. Una don ever see Nollywood actor comment for Yoyoyo page? No. Una don see dem comment for Judy Ekwensu page? No. Abeg, who be Judy Ekwensu colleague again? Hey, hey. Only Judy Ekwensu dey work for Nollywood, no get colleague. My brothers, my sisters. Eh? I take inspiration from Queen May, and a lot of people take inspiration from Queen May. Queen May, you are a gift to humanity. In case you don't know, let me tell you. See, I always tell my family, friends, and everybody that if they want to emulate anybody in this life, it's Queen May. Up till today, for the past 2 years, Queen May have not responded to you and Judy Ekwensu. Queen May have not said anything. Even though they came January and they came to accuse her that she did Bobby, she did totalizing, she did this, she did that. Do you know up to today, Queen May have no answer? Hey, hey, that one no be the matter o. Omoni Oboli, Omoni Oboli, her movie, her international movie that is in cinema, it is Queen May that is the face. Hey, this one enter. Una, do you see the people that are commenting? Mona Lisa Chinda, everybody, no so rest. I say, what is this? Before our very eyes, this lady was pressed down, humiliated, mocked, dragged, lost all the labor for years, including her own flesh and blood. Queen May lost pikin. Still before our very eyes, in the split of a second, this lady rose from mud, rose from down, pick up and crush pieces. See, she move, she carried herself up. She say, no, if I remain like this, Yo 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 and Judy Ekwensu go use me clean archaeology. Hey, hey, hey. By the time we know it, we saw a multifaceted, heroic angel. We saw another part of Queen May. She redefined everything around her. She rewrote her long lost episode. Hey, she ascended to the top and still ascending with class, yet without a word. Na wetin make I wan tell una. No be everything una go dey shout, ya, ya, ya. Cho, cho, cho. Some things you no dey talk. Your husband leave you, go follow another woman, tell am bye bye. Dey go. No go fight any woman for restaurant o. Your wife leave you, go follow person wey go learn cooking, tell her bye bye. What you need to do, no more cho, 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 cho. Redefine yourself. Redefine yourself. May, you are a redefinition of God's grace. Eyes have not seen. Keep soaring. Because I no understand. Hey! Yet, without a word, Queen May is going forward. Oh, those that raise up against Queen May, they will go down. They will what? They will go down because this one no be human being o. This Queen May matter, no be human being dey run am. Oh, oh. Nothing we never knew you couldn't do. But thanks for showing the world how greatness is personified in you. Queen May, you have made me so proud. I'm so proud of you. I've never been so proud of a human being the way I'm so proud of Queen May. People will see me, they will say, the way you love this, I love Queen May. Omoni Oboli, forget cinema, is sold out. Forget it. Make Queen May just show us the date. It's sold out. Queen May na blessing. Yes, Queen May na blessing. Don't tell me otherwise. No tell me wetin I no know or wetin we no wan know. Una see this our Queen May, anything wey she touch, oh, make una go touch Yo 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 and Judy Ekwensu temperature. Oh, the most beautiful video I've seen today, Queen May. Na she dey do advert for cinema movie, Master of the Game. Hey, hey, if I hear say I no watch this movie, make I bend. Judy Ekwensu, how far? Where you dey? Where you dey? Your Excellency is doing something here o. Do you need ticket? We need to give Judy Ekwensu ticket. Lincoln Edeche, how far? Ah ah. So Queen May have always had this in her. It's obvious this did not begin now. She didn't just learn it overnight. It's obvious it has been great inside of her. But the mumu husband tell her say, "Stay behind. You are supposed to be behind." Thank you for always supporting our Queen May. Thank you everybody for supporting Queen May, because at this point, I don't know wetin we wan talk. Thank you, Uche Jombo. Thank you, Omoni Oboli. Thank you, Chioma Akpotha. Thank you. Kai! They say when you raise one woman, you raise a nation. But when you raise one lost pricolin, it's better for the pricolin to go. Ah! Omoni Oboli say, "My lady, you are incredible. Thank you for trusting me and doing this with me. I appreciate you." We appreciate you too, Omoni Oboli. Omoni Oboli, this is the best thing you've done for your life o. I don't know who advised Omoni Oboli to use Queen May, but for this singular out, let me tell you people, hey, hey, Queen May fans go finish Omoni Oboli with love. They will what? Finish Omoni Oboli with love if she know wetin she have done for her. I tell you guys, I don't even know why I'm so happy. Queen May, Queen May, you are a force to reckon with. Hey, hey, my brother, so Judy Ekwensu fit faint. Yo, yo, yo fit run go hospital right now. My queen of the most high, the most valuable human being. This is so unique. This is beautiful. This is the beginning of great things to come. Ah, God is definitely on our side o. Keep shining and keep showing, Queen May. Oh, oh, oh. See, as una do this advert today, the film supposed to come out today. Which one is coming soon? Our long throat cannot wait. Our long throat cannot wait. Make una see. As a human being, redefine yourself. E go choke. E shock. Powerful woman. I wish all women can be this strong after everything. Oh, Queen May, you want to make me cry now. Queen May, may you continue to shine and shine and shine and shine. Woode, woode, breed o. Somebody play me. They say they want cucumber. Eh, Judy Austin collect cucumber. We gree. Judy Austin, thank you for collecting May Edochie. If you no collect, thank you for collecting Yul Edochie. Una don imagine say Judy Austin no collect Yul Edochie. By now, for dey struggle with destiny. God forbid. Hey, my queen, let's help you adjust your crown. You have only started. Nollywood baby girl. They have not seen anything. They are read that day. They are read that day. Netflix and cinema straight up. Straight up. Let the booking begin. Queen May Nation, una know how they do am now. Ha! This one, no, this one has restricted Yul Edochie airflow. He can't breathe anymore. Oh my God. Oh my God. Yul Edochie is wishing he has an ex like Queen May again, because omo, he say this one too choke. He no understand where he wan start from. Say Queen May don finish him mararaism. Queen May, why? Queen May, zukwanike. Queen May, zukwanike, zukwanike. Na we dey beg you. Take am easy with Yoyoyo. It's not easy in his life right now. He's there defending himself on social media. I did not kpai, I kpai. My bestie is not Boko Haram. My bestie is this. Yoyoyo, we don't care who your bestie is right now. What we care is that Queen May is going higher, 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 and that is on period. Yes, so that is on period. See you guys later now. Do well to subscribe, like, comments. Bye for now.